fyrri þætti fórum við yfir grunnhugmyndir varðandi markaðssetningu á tónlist. Þar var farið yfir möguleika sem að hægt að nýta sér. Núna skulum við ímynda okkur hvernig þetta gæti virkað. Segjum að tónlistakona sé búin að semja, taka upp og hljóðblanda plötu. Stefnt á að platan eigi að koma út eftir 3 mánuði og núna tíminn til að fara að tryggja að fólk taki eftir því þegar að platan kemur út. Planið að einblína helst á tónlistarhlustendur í Reykjavík. Hún var búin að gera ímynd plötunar frekar skýra og fékk grafískan hönnuð til þess að hjálpa sér við að klára uppsetningu á plötunni. Þetta var hún að gera meðfram því að vera að klára plötuna og því plötuumslag og myndefni tilbúið þegar að tónlistin sjálf tilbúin til dreifingar. Þá byrjar hún á því að hlaða plötinu upp á streymisveitur til þess að það sé nægur tími til þess að senda umsóknir á þá lagalista sem að hún hefur auga á. Hún gefur út smáskifu á netinu 2 mánuðum fyrir útgáfu plötunar til þess að gefa fólki sýnidæmi af því sem koma skal og fylgir þeirri smáskifu eftir með fjölmiðla tilkynningu. Næst á dagskrá að bóka útgáfutónleika á góðum tónleikastað í miðbænum og að finna hljómsveit sem með nokkuð góðan fylgjendahóp til að spila með sér á þeim tónleikum. Það nóg til af tíma fyrir útgáfu svo að hún getur lagt vinnu í góðan pressupakka og sendir hann á fjölmiðla nokkrum vikum áður en að platan kemur út. Þá nær hún að fylgja tölvupóstunum eftir og passa að þeir komist til skila og að viðtakendur séu með allt á hreinu. Í kringum sama tíma þá sendir hún tónlistina á þær útvarpsstöðvar sem tónlistin á heima á og lætur pressupakkan fylgja með. Síðan á útgáfudegi þá sendir hún tilkynningu á póstlistan sinn og deilir á samfélagsmiðlum að platan sé komin út. Þá koma líka út greinar í nokkrum fjölmiðlum plötuna og einhver lög af henni spiluð í útvarpinu. Síðan sjá fylgjendur hennar á Spotify lög af plötunni á Release Radar og einnig fer hún inn á nokkra lagalista sem sótt var og þar kemst tónlistin í eyrun á nýjum hlustendum. Nokkrum vikum seinna síðan útgáfutónleikarnir og þá hægt að uppfæra pressupakkan með tilkynningu það og senda aftur á fjölmiðla. Tónleikarnir standa fyrir sínu og það sést að markaðsherferðin hefur skilað auknu umtali og auknum hlustunum. Þetta ein leið til þess að markaðssetja plötuútgáfu en hún á ekki við alla tónlist og allar aðstæður. Ef að þið langar að geta skipulagt markaðsherferð sem á að ná einhverjum ákveðnum árangri, þá mikilvægt að skilja hvaða aðgerðir skila hvaða árangri og hvernig hægt að draga ályktanir það. Eins og tekið var fram áðan, mikilvægasti hluturinn í árangursríkri markaðsherferð að hafa skýrt markmið. Af hverju að gera það sem þú að gera og hvað viltu fá út úr því? Fyrsta skrefið að svara þessum spurningum. Þegar það komið svar við þeim, þá hægt að pæla í hvernig hægt að finna leiðir til þess að láta markmiðið verða að veruleika. Í þessum aðstæðum gott að fara og skoða öll þau gögn sem að maður hefur spilunina á tónlistinni sinni. Það að segja ef að maður hefur gefið út einhverja tónlist áður. Þessi gögn leyfa manni að sjá hverju hlustendur bregðast við, á hvaða aldri þau hvernig og hvenar þau hlusta og svo framvegis. Og síðan sér maður líka skýrt hverjir að mæta á tónleika. Það segir manni eitthvað hverjir hafa áhuga á efninum hans. Þegar þú kominn með einhverja hugmynd hverjir hlusta og hvernig, þá hægt að fara að skilgreina markhópinn. Þegar að markhópurinn skýr, þá tími til að átta sig á hvernig þetta fólk vill láta segja sér frá nýjum hlutum. Til dæmis, segjum að einhver tónlistarmaður sé að gera ábreiður af gömlum dægurlögum og hefur tekið eftir því að nánast enginn yfir 50 að hlusta en vill breyta því. Þá hægt að segja að markhópurinn fyrir þessa markaðsherferð sé fólk á aldrinum 50 til 100 ára. Fyrri markaðsherferðir hafa aðalega byggt á samfélagsmiðlum svo að það virðist greinilega ekki virka fyrir þennan markhóp. Tónlistarmaðurinn tekur þá ákvörðun að einblína á að fá spilun í útvarpi og þá sérstaklega á Rás 1. Tónlistarmaðurinn með skýrt markmið og skýra hugmynd hvernig á að ná markmiðinu. En eins mikið og hægt að sérhæfa hverja herferð til að ná ákveðnu markmiði, þá þarf líka að passa að hafa umfjöllun og efni í takt við ímyndina sem hefur verið sköpuð í kringum tónlistina. Það borgar sig að hafa skýra hugmynd hvernig tónlistin lítur út. Manstu við þurfum að hugsa tónlistina sem vöru og vörur og vörumerki hafa ákveðna ímynd tengda við þau. Til dæmis
Ef þú hugsar IKEA, hvaða liti sérðu fyrir þér? Nákvæmlega, það hægt að gera sama hlutin við tónlist. Það þarf ekki endilega að vera ákveðnir litir, en hlutir eins og letur, fatastíll á myndum, hvar tónlistinni deilt og almenn stemming fyrir verkefninu gott að veita athygli og passa að endurspegli þá ímynd sem að styrkir tónlistina. Að lokum gott að viðurkenna að þetta mikil vinna. Öflug markaðssetning kostar tíma, orku og peninga og ekki allir eiga færi á því að leggja mikið af því í þetta verkefni. En það þýðir ekki að það eigi bara að gefast upp. Bara það að nýta sér nokkra af þeim möguleikum sem hefur verið fjallað hérna getur skilað miklum árangri ef að það skýrt markmið fyrir stafni. Það líka gott að minna sig á að maður þarf ekki að gera allt einn. Það hægt og oft nauðsynlegt að fá fólk til þess að aðstoða sig við þessi verkefni. Það alls konar hjálp að fá. Kannski áttu vin sem vill feta sig í markaðsmálum. Það hægt að safna smá pening saman og fá hönnu til að setja upp ímyndina fyrir tónlistina. Það hægt að ráða auglýsingastofu og fá ráðgjöf og það hægt að spyrja fólk sem að hefur gert þetta áður. Það ekkert erfiðara að skipuleggja markaðsherferð heldur en að gera plötu. Ef þið langar að fræðast meir markaðssetningu á tónlist, þá fullt af hlekkjum á efni sem að getur hjálpað hérna fyrir neðan og síðan hægt að finna þetta allt og margt fleira á tonatal.is.